Okay, rate of change, kita punya objektif satu sahaja, iaitu find the related rate of change. So firstly, we have to know what does it mean by the rate of change. So if a y equals to fx, then dy dx is a rate of change of y with respect to x. Kita boleh baca seperti ini. Dy dx dia mewakili rate of change, kadar perubahan, okay, of y with respect to x. So kalau saya ada dq dt, q is a quantity, dq dt means the rate of change of q with respect to time, t. Kalau t mewakili masa, maka kita dq dt ni mewakili kadar perubahan q, okay, berkadar dengan masa. Alright? If the rate of change is positive, it means the quantity is increasing with time. Kalau kita punya dq dt dapat positif, maksudnya q itu meningkat, okay, mengikut masa. Kalaulah kita punya quantity adalah q, now we are dealing with the q with respect to time. Kalau kita cari dq dt, kita dapat positif, apa maksudnya? Maksudnya quantity q ini dia berubah secara meningkat. Nilai dia quantity dia akan semakin meningkat kalau masa bertambah. Alright, this is berkadar dengan masa, berkadar langsung dengan masa. Alright, increasing with time. If the rate of change is negative, kalau kita punya dq dt is negative, what does it mean? Q, quantity Q ini akan berkurang, okay, berkadar dengan masa. Okay, the example 1, macam mana kita nak cari rate of change? A cube has a side xcm. Estimate the rate in the total surface area of the cube as the side increases at the rate of 5 cm per massa. Cm per massa kita sudah tahu benda ini adalah panjang. Kalau panjang itu adalah diwakili oleh x, maka ini adalah dx dt. Tengok pada unit kita tahu, okay, ini adalah panjang cm, ini adalah unit untuk panjang, dan per masa, saat, ini adalah masa. Maksudnya panjang over time. Panjang over time. So we can interpret the 5 as a dx dt. When the side is 12 cm, okay, ini adalah 5 cm per second. Dia minta kita cari the rate of change of total surface area. Total surface area kita wakilkan dengan A. Okay, A is a surface area. Surface area kita wakilkan sebagai A. Dia nak minta kita cari apa? dA dt. Rate in the total surface area of the cube as the side increases at the rate of dx dt equals to 5, and then when the side is 12 cm. Dia minta kita cari dA dt. Daripada situ kita bentuk satu chain rule. dA dt sama dengan dA, apa yang dia bagi? X kan? dA dx. Kita boleh bentuk apa? A dalam sebutan X. Okay? Darab dengan dx dt. Macam tu. Seolah-olah X ini, dx ini boleh potong balik kepada dA dt. Kita stick to this. Alright. Then kita nak cari dA dx. Macam mana nak cari dA dx? Kita mesti ada satu ungkapan A dulu. Kalau kita ada satu cube, lukiskan cube itu. Dia kata semua dia XCM. Cube itu dia tak cakap semua XCM, you pun kena tahu dia semuanya XCM sebab cube itu semua sama panjang. Alright, all the side will be XCM. So what is the surface area of the cube? Okay, satu surface area itu X square. Satu permukaan adalah X square, dia punya area. Kita ada berapa permukaan dalam satu cube? Kelas, ada berapa permukaan dalam satu cube? 6. So kita ada 6x square. A equals to 6x square. So from the A equals to 6x square, we able to get the dA dx. Lepas tu dx dt telah diberi sebagai 5 cm. Telah diberi 5 cm per masa. Alright, so we need to get the dA dx. dA dx sama dengan 12x. So now question asks us to get the dA dt sebab the rate estimate
the rate in the total surface area. Rate of change lah. Rate of change. Okay, estimate the rate of change in the total surface area iaitu dA dt. Maka dA dt bersamaan dengan dA dx. dA dx boleh diganti sebagai 12x. dA dx diganti sebagai 12x darab dengan 5 cm. Darab dengan ds dt. X itu nak diganti dengan apa? Dia kata, carilah ya rate of change of the surface area as the site increases at the rate of 5 when the site is 12 cm. X sama dengan 12 cm. Maksudnya X itu diganti sebagai 12. Darab dengan 5. Iaitu 144 multiply by 5. Okay, kita dapat 270 cm square per masa. Macam mana saya tahu unit dia cm square? Sebab ini adalah area. Area itu adalah cm kuasa 2 per masa based on time, with respect to time over second. Sebab ini masa dalam second. Okay, let's look at the solution on my slide. First, dia bagi ini ds dt. Lepas tu dia kata x sama dengan 12 cm. Dia nak cari dA dt. So dA dt equals to dA dx multiplied by ds dt. Seolah-olah ini macam potong, tapi you tak boleh potong. You boleh ingat macam itu, faham ingat macam itu. Tapi sebenarnya dia bukan cancel off, tapi you can based on this understanding, you form this equation. To get the total surface area, we have A equal to 6x square, and then kita carikan dA dx 12x. Dia terus gantikan x sebagai 12 cm kat sini. Okey, dia ganti 12 cm, terus dapat 144 dA dx. Dan daripada dia nak cari apa? dA dt, kita ambil dA dx multiply by ds dt, iaitu 144 multiply by 5. How do we know the unit? Kita based on this understanding. A is referred to the area. Area is unit dia cm kuasa 2, and then the t is masa dalam second, so over second. Okay, ini dia cara dia. Look at the example 2. A cylindrical tank has a base of radius 3 meter. So you lukis lah. You mesti, kalau you tahu dia cylindrical, lukis. Dia kata with the radius 3 meter. The tank is filled with water at the rate of, okay, dalam dia ada air. Kita masukkan air ke dalam rate of, okay. Ini adalah 4 meter cube per minute. So meter cube meaning that is a V. This is a dV dt. V over T, dV dt. Ini adalah masa. So is dV dt equals to 4 meter cube per minute. It's a positive. Why positive? Because air bertambah. Air dalam tank ini bertambah. Okay, air dalam tank ini bertambah. So it's positive 4 meter cube per minute. So we write down all the information first. Find the rate of change of the water level in the tank. Water level dalam tank ini adalah H. Dia nak cari dH dt. Find the rate of change of the water level. Water level is referred to H. Okay, in the tank. So H ini adalah tinggi bagi air dan dia minta kita cari dH dt. So daripada kita punya maklumat kat sini, I know the volume of the water. Siapa punya mic tolong tutup lah. Mic siapa telah terbuka tolong tutup. Okay. So now I will base on the volume of the cylinder. Sebab air kita dalam tank itu dalam bentuk silinder. Maka kita bolehlah ambil volume bagi silinder untuk cari volume bagi air. Okay, iaitu pi r square h. Volume of the water is pi r square h.
So kita perlu cari dV. dH/dt boleh bentuk daripada apa? dH/dt boleh bentuk dari, kita ada dV di, katakanlah dV dt already given. dV dt equals to dV dH multiplied by dH dt. dV dt equals to dV dH multiplied by dH dt. How do I get dV dH? Daripada persamaan ini, daripada ungkapan ini. I can get my dV dH dengan menggantikan R square itu dengan something else. Okay. Dia kata 3 meter. R kita adalah 3 meter. Maksudnya kita punya V, volume of the water, it can be 9 pi multiplied by 9H, iaitu 9 pi H. Daripada V equals to 9 pi H, I can get my dV dH. Okay, then dV dt telah diberi. This is already given. I highlight. Benda ni telah diberi, iaitu 4. And to get the dV dH, based on this, based on the V equals to 9 pi H, I can get my dV dH. Dan kamu dikehendaki mendapatkan dH dt. Maka kita punya dH dt akan dapat daripada dV dt divided by dV dH. Okey, kita cari dV dt, tak payah carilah, dia telah bagi 4. Dan dV dH kita perlu carilah. dV dH is 9 pi. Okey, maka bahagi dengan 9 pi. Our dV dH, I write it down here. dV dH equals to berapa? 9 pi. Then my dH dt will be equals to 4 divided by dV dH, that will be 9 pi. That will be a 4 over 9 pi. You boleh tukarkan dalam bentuk apa? Dalam bentuk decimal pun tak apa. Then dia punya unit akan jadi apa? H itu adalah height. Height itu dalam meter. Meter per second. Dia punya unit adalah meter per minute. Per minute. Masa dia dalam minit. Sebab masa dia dalam minit. Ya, dalam minit. So kita pun kena ikut masa. Meter per minute. Jawapan kita adalah 4 over 9 pi meter per minute. Macam tu. So look at the solution on my slide. Dia bagi dV dt equal to 4 meter cube per minute. Dan dia beritahu kita R kita adalah 3 meter. Dan dia minta kita cari dH dt. dH dt sama dengan dV dt bahagi dengan dV dH. Okay, bahagi dengan dV dH. So kita bolehlah create benda ini. Kita boleh create benda ini dengan ambil dV dt sama dengan dH dt darab dengan dV dH. Okay. Dan kita pindahlah, kita nak cari dV dH dt, kita pindah ke sebelah, kita dapat dV dt over dV dH. Lepas tu, dV dt telah diberi, ini dia, 4, dan dV dH we need to find. How do you get the dV dH? Because the water in the tank is in the cylinder form. We can use a cylinder formula to get the water volume, that is pi r square H. Dan kita gantikan R kita sebagai 3 cm. Okay, 3 meter, 3 meter kuasa 2. Masukkan, dapat 9 pi H. Get your dV dH equals to 9 pi. Masukkan. Tak boleh ada dH dV. Tak boleh. Ini salah. Salah. Okay, you tak boleh just songsangkan macam itu. dH dV tak boleh. Ini bermaksud differentiate H with respect to V. Okay, ini bukan songsang. Ini adalah 1, sebenarnya 1 over 9 pi itu adalah 1 over dV dH. We cannot just write dH dV. Salah. Wrong. Alright, then kita akan stick to this formula. What we get just now, dH dt. To get the dH dt, we have to use the dV dH over dV dH. Okay, dV dt over dV dH masukkan. Kita dapat 4 over 9 pi meter per minute. Meter, meter. Ini adalah H. H adalah in meter. Meter per minute. Maksudnya,
kita punya air, kalau kita masukkan kita punya air ke dalam silinder tank itu dalam kadar 4 meter cube per minit, dia punya ketinggian air itu akan meningkat juga dalam kadar 4/9 pi meter per minit. Dalam 1 minit dia naik 4/9 pi meter. Okay, so this one tak boleh ada, cannot, wrong. Then we move to the next example, cone. Okay, dalam satu cone tank kita ada apa? Air kat dalam. The above figure shows the right circular cone in a radius of 6 cm and the height 12 cm sudah label untuk you. And oil is pumped into the tank with a fixed rate of a 10 cm cube per second. You boleh lukis. Oil pump masuk. Okay, minyak telah masukkan dalam kadar 10 meter cm cube per second. So this is cm cube. Cm cube is referred to the volume. You know that this is a volume per massa. dV dt. dV dt equals to 10 cm cube per second. Find the rate of change of the height. Dia nak cari rate of change of the height of the oil. Sini dia. Ini dia. H. Dia nak cari dH dt. Okay. Apabila kita punya oil level itu adalah 5 cm deep. Dia nak minta kita cari dH dt apabila kita punya height of the oil tu adalah 5 cm. So kita kena bentuk satu hubungan di antara dV dt dengan dH dt. Daripada container cone ini kita tahu minyak punya volume juga dalam bentuk cone. So what is the volume for the cone? Volume of the cone is a 1/3 pi r square h. Alright. Then here we have a two variable. Daripada sini dV dt dan dH dt yang diberi. dH dt dia minta kita cari. Alright. So I will have one more information iaitu saya boleh cari dV dH. Alright. So dV dt, you boleh bentuk macam itu. dV dt equals to dV dH multiplied by dH dt. This is a chain rule. dV dt equals to dV dH multiplied by dH dt. So dV dH kita boleh cari daripada sini. Dan soalan minta kita cari dH dt. Question asks us to get the dH dt. Then we can say that the dH dt is equivalent to, pindahkan ini ke sebelah, dapatlah dV dt bahagi dengan dV dH. Sorry, ini adalah dH. Alright, so kita pindah ini dV dH ke sebelah, maka dapatlah dH dt equals to dV dt over dV dH. So dV dt telah diberi iaitu 10 cm cube per second. We need to find the dV dH. Kita perlu dapatkan dV dH daripada sini. Daripada sini. So dia minta kita cari apa? Kita nak cari dV dH. Kita perlu jadikan R square itu dalam sebutan H. Boleh buat macam mana? Because the information only gives you the H equals to 5 cm. H dia sama dengan 5 cm. So you akan gantikan apa? You akan gantikan R square dalam sebutan H. Boleh buat macam mana? Boleh ambil triangle. You can take the triangle. Alright. You can take the apa? Dia punya ratio of the triangle. Okay, let's look at my solution here. dV dt telah diberi H equals to 5 cm and we know that dH dt equals to dV dt over dV dH over dV dH, yes. Then R over H sama dengan 6/12. Ini adalah ratio daripada triangle. This is a 6. Tinggi dia adalah 12. Alright, then I use another color to show the triangle formed by the oil. This is a smaller triangle.
which are formed by the oil. Okay, this is the R, and this height is the H. So from here, we can see that these two triangles, they are congruent, and we can know that the ratio R over H equals to 6 over 12. Daripada ratio ini, okay, kita berlukislah triangle. Kita boleh ambil triangle ni keluar. Okay, ini 6 cm, ini R. Lepas tu, yang tinggi ni 12. Dan tinggi ni adalah H, wakil dengan H. So we can say that R over H equals to 6 over 12. Daripada hubungan ini, we can say that R kita akan sama dengan 1 over 2H. Pindah H ke atas, 6 over 12 simplify dapat 1 over 2. Daripada R equals to 1 over 2H, we can say that R square equals to H square over 4. Kenapa nak cari R square? Disebabkan kita punya V itu equals to 1 over 3 pi R square. So R square tu diganti sebagai apa? H square over 4. Okay, kita nak gantikan R square tu sebagai H square over 4. Sebab kita perlukan dV dH kat sini. So I kena tukarkan all these term, the ungkapan untuk V itu semua jadi in terms of H. Baru I boleh cari dV dH. Okay, then after that, kita cuba simplify. You get your dV dH. After you got your dV dH, you gantilah 5 ke dalam sebab dia bagi tahu kita dia nak cari dH dt apabila H kita sama dengan 5 cm. Dan dia pun ganti 5 cm ke dalam H kita, dia dapat dV dH. Gantikan dV dH, masukkan dH dt equals to dV dH sama dengan over dV dH. Maka dV dt adalah 10 cm. 10 cm. Bahagi dengan dV dH, maksudnya songsangkan ini. Bahagi, okay, maksudnya songsangkan ini. Darab dengan 4 over 25 pi. Simplify, dapat 8 over 5 pi cm per second. How do you know the unit? Because the H is representing the length, the height, iaitu cm. And then the T represent masa dalam saat. So kita ada cm per second. Macam tu. Okay, soalan ini dia sama macam soalan silinder, tapi apa yang berbeza adalah dekat sini. Sebab silinder tu dia always is the same. Dia punya size itu sentiasa sama. Okay, sentiasa sama daripada bawah ke atas, dia sentiasa straight. Tapi bagi cone itu dia lain. Kita perlu cari apa hubungan dia. R and the H. And when the H equals to 5 cm, dia kena bagi tahu. Kalau dia tak bagi tahu, memang setiap H, dia punya dH dt akan berubah. Pada ketinggian berbeza, dia punya dH dt akan berubah. Tapi bagi silinder, dH dt sentiasa adalah sama. Dia tak payah bagi tahu UH berapa. Sebab dia always is a cylinder kan, dia sama. Dia punya length dia sama, dia punya height, okay? dH dt sentiasa sama pada apa? Pada satu dalam satu silinder lah. Ditambah air ikut apa? Constant punya rate, dia punya dH dt sentiasa adalah constant. Tapi bagi cone tak sama. Okay, bagi cone tak sama. So here dia adalah satu extra step untuk mencari hubungan di antara R dan H. Ini pakai apa? Ratio. Ratio of the triangle. Okay, ratio of the triangle yang saya lukis tadi. Okay, then lepas tu baru kita boleh gantikan D kita. Okay, gantikan kita punya R square tu, all in terms of H. Barulah kita boleh cari dV dH. Okay, cari dV dH, then only we can substitute into our chain rule, iaitu dH dt equals to dV dt over dV dH. Macam mana saya bentuk ini? Sebenarnya saya bentuk macam itu. Saya tahu saya boleh cari dV dH. Then I will say that dV dt equals to dV dH multiply by dH dt. Then soalan minta kita cari dH dt, betul? Then my dH dt will be equals to dV dt bahagi dengan dV dH. Macam tu. Okay? I think this is the last example. Then you have to go to the question.